Teitl ar gyfer y bregiaeth bore yma, os wnaethoch chi sylwi, oedd Rhoi, baich neu bleser. A dwi am eich llongyfarchu i ddechrau. Dwi am eich llongyfarchu sydd yma a chi sy'n gwylio adre bod chi yma. Achos tydi a ddim yn bwnc sydd yn denu. Mae'n siŵr os yn gweud, good, mae rhywun yn y capel yn mynd i siarad ynglyn ag arian. Mae hwnna'n mynd i fod yn gret, yn dydi? Na, falle ddim, okay. Dydy ddim y pwnc mwyaf deniadol, a mae'n bwnc mae llawer ohono ni'n dewis i osgoi mewn gwirionedd. A hefyd, o Rhys yn sôn bod ni wedi bod yn siarad doi ag echddoe, fi o'n i'n ystyried pidro sôn amdano fe, mwyn rhoi mwy o sylw i sefyllfa yr Wcrain. Ond eithon ni benderfynu parhau, ac fe welwn ni erbyn diwedd y bregaeth, mae'n y gysylltiad yma. Mae'n y gysylltiad yma efo beth dyn ni newydd fod yn trafod am sefyllfa yr Wcrain. Nawr, wrth gwrs, dyn ni'n delio efo'r pwnc yma, dyn ni'n edrych ar y pwnc yma ar ôl i ni fod yn dilyn y gyfres yma, cyfarfod Crist profi'r wefr. A be dyn ni wedi bod yn wneud yn y gyfres yna, di edrych ar pobl yn cyfarfod Iesu ac yn cael ei newid gan Iesu. A dyn ni wedi gweld ym mhob achos, ar ôl cyfarfod Iesu, doedd neb yr un fath. A un ffordd o edrych ar y pwnc heddiw yw fod e'n cynnig un ateb i'r cwestiwn ha ffordd mae Duw eisiau fy newid i. Okay, dyn ni'n sôn bod Duw yn y newid ni. Y cwestiwn yw ha ffordd mae Duw eisiau newid ni. Ac wrth gwrs yr ateb ydy mhob ffordd. Mae eisiau newid pob rhan o mywyd i. Os di Duw ar waith yn fy mywyd i, yn fy nhrawsffurfio i, mae eisiau trawsffurfio pob rhan ohono ni. Am hwn yn un o'r pwyntiau pwysig i ni gofio wrth edrych ar y pwnc o roi at waith Duw. Mae'n bwnc eang iawn. A dwi'n mynd i wneud nawr rhywbeth o'n i rioed yn meddwl byswn i'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i sôn am lyfr. Mae'n od, achos fi sy'n sgwennu on. Okay? Rhyw 2 flynedd yn ôl, fe ddath rhywun ateb i gofyn, ti eisiau sgwennu rhywbeth yn y gyfres y Beibl ar, mae cyfyddiadau'r gair wneud yna. A nes i benderfynu yn fy noethineb i baratoi llyfr y Beibl ar Rhoi a chyfrannu. Nawr i'r rai o'n chi sy'n licio bargen, mae gen i 5 copi fan hyn. Cyfan dych chi angen i gael copi ydy dod atau ar y diwedd a deud nhwch chi roi rhywbeth yn y casgliad. Okay? Hynny yw, it's not a big book. Okay? So, llwch chi ddarllen pnawn yma. Ond os ydych chi eisiau weld a os ydych chi eisiau edrych yn llawnach ar y pwnc, ddim lot llawnach, obviously, os ydych chi eisiau edrych yn llawnach ar y pwnc, yna beth dwi'n gallu rhoi sylw iddo fe bore yma, mae croeso i chi gael copi o'r llyfr. Ond y bore yma, dyn ni am edrych ar 4 pwynt, a wedyn, dyn ni'n mynd i feddwl chydig bach am ein cyfrifoldeb ni, fel unigolion, ac fel eglwys, mewn ymateb i'r 4 pwynt yna. A'r pwyntiau ydy, deall heilioni Duw, addoli trwy Rhoi, mae ynglyn â'r galon, a gwasanaethu trwy fuddsoddi, a wedyn fyddwn ni'n edrych ar yn cyfrifoldebau ni wedyn ni. Pwynt cyntaf felly, deall heilioni Duw. Cyn i ni feddwl ynglyn â bod yn hael yn hunain, mae'n rhaid i ni ddeall heilioni Duw. Wrth i ni edrych ar y thema dros yr wythnosau diwetha, un o'r pethau dyn ni wedi gweld yw na tydi taith pawb i ddod i ffydd ddim o reidrwydd yr un peth. I rhai mewn sydyn, i rhai mewn raddol, i rhai mewn ddramatic, i rhai dydy e ddim. Mae'n rhai yn cael ei taro gan rai gwirioneddau eraill yn cael ei taro gan wirioneddau eraill. Ond, un peth sydd yn wir y mywyd pob Cristion yw bod y bwynt yn dod lle dyn ni'n sylweddoli beth mae Duw wedi gwneud droson ni a beth mae Duw yn gwneud droson ni. Mae'n digwydd yn yn ailenni ni fel soniodd Rhys wythnos diwetha, ond wrth gwrs pwynt mawr Rhys wythnos diwetha oedd Duw na ddim yn stopio. Dim digwyddiad a dyna ni, mae Duw'n parhau i weithio yno ni, a dyn ni'n parhau i ddeall mwy a mwy ynglyn â y cyfan mae Duw wedi gwneud drosto ni. Dyn ni'n sylweddoli
ac yn raddol yn cael yn llorio gan heilioni a gras Duw. Ei fod wedi rhoi ac yn dal i roi gymaint i ni pan dyn ni'n yn gwirionedd yn heiddi dim. A mae Duw yn gwneud hynny achos dyna ydy ei gymeriadau. Dyna sut i'n ydy. Mae Rhoi yn hael yn elfen graidd o gymeriad Duw ei hun. Mae ei heilioni i weld o'n cwmpas ni. Mae weld yn y greadigaeth. Dyn ni'n yn byw, hynny yw, sy'n eisiau fi ddeud hyn, yn byw mewn ardal hyfryd fatha dyn ni'n byw, ond dyn ni'n yn byw mewn rhyw fyd fflat, diflas, di-liw. Dyn ni'n byw mewn byd hardd, amryliw, cyfoethog, amrywiol. Un o'r dyfyniadau dwi'n cyfeirio ato fe yn y llyfr ydy dyfyniad gan un o'r enw Andrew Wilson, sydd yn sôn am y greadigaeth fel hyn. Mae'n deud, he gives rain, he gives light, he gives fragrances and flowers, he gives colours, he covers the earth with food-giving plants or life-giving water, and in the places where he doesn't, the very rocks cry out. Gwrandwch ar y linell yma. None of these things are needed by God or deserved by his creatures, but he gives them anyway. Dyna'i natur e. Dyna'r arglwydd dyn ni'n ei addoli fe. Un sydd yn hael, llawer yn fwy graslon a hael nag sydd angen iddo fe fod. Ac wrth gwrs, ymhellach na hynny, dyn ni'n gweld ei heilioni fe yn y ffordd mae'n delio efo ni yng Nghrist. Dyn ni'n ffôl, dyn ni'n anystywallt, dyn ni'n styfnig, ond yng Nghrist, dewisodd Rhoi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill. Dyna sydd un yw ein Duw ni. Mae'r Duw dyn ni'n deud i bod ni'n ei ddilyn yn ddiw hael, mae'n ddiw graslon, mae'n ddiw caredig. A mae hwnna'n dod o'n ymlaen yn naturiol i'r ail bwynt, addoli trwy'r Rhoi. Achos os ydyn ni'n deall ac yn gweld gymaint mae Duw wedi gwneud drosto ni, mor hael mae Duw wedi bod tuag ata ni, fe fyddwn ni eisiau addoli ac fe fyddwn ni eisiau deall. Nawr, mae ganddo fe hawl arno ni. Mae Iesu yn atgoffa ni am hawliau Duw arno ni. Dych chi'n cofio Iesu Grist yn deud, rhowch bethau sydd bia cesar i cesar, a'r hyn bia Duw i Dduw. Ond y neges yn y gair yw bod yr syniad yma o addoli trwy Rhoi yn mynd â tu hwnt i unrhyw ddyletswydd. Dyn ni newydd arllen yn llythyr Paul at y Corinthiaid, nid mater o Rhoi achos bod rhaid i ni roi ydy hwn. Ond Rhoi mewn addoliad, Rhoi mewn diolchgarwch, dylai pob un ohonoch chi roi o'i wirfodd. Dim yn anfodlon neu am fod pwysau arnoch chi. Dych chi a fi, yma neu adre, dyn ni gyd yn dangos be dyn ni'n addoli a be sy'n bwysig i ni yn y ffordd dyn ni'n byw. A dwi wrth y modd eto o'r dyfyniad yma gan ddyn o'r enw Mark Lloyd Bottom, dwi'n cyfeirio eto yn llyfr. Mae'n deud, your bank and credit cards are theological. They tell you who and what you worship. Os dyn ni eisiau gwybod beth sy'n bwysig i ni, edrychwch ar y statement bank sy'n dod diwedd y mis. A mae'n bwysig i ni bwysleisio, dos gan hwn ddim byd i wneud efo ennill ffafr Duw, naill ai wrth ddod i'r bywyd neu wedyn mwyn ennill rhyw fendith gan Dduw. Nid i fyddhau sy'n dod â ni i fywyd newydd yng Nghrist. Mae Iesu wedi gwneud y cyfan sy'n angen. Mae wedi coeddi gorffennwyd ar y groes bod y gwaith wedi gyflawni. Ond mae ymateb i'r cariad a'r gras hynny yn bwysig ac mae e'n golygu i fuddod sydd yn codi o'r galon. A un o bwyntiau fy neges i bore yma ydy, os ydy e'n codi o'r galon, mae fod i gyffwrdd pob rhan o fy mywyd i, a mae hynny'n cynnwys fy nghyfrif banc i.
Fel edodd Mark Lloyd Bottom yn y dyfyniad nawr ni'n dweud, mae'r defnydd dyn ni'n gwneud o'n harian ni yn deud lot amdano ni. Mae'n dangos beth di'n diddordebau ni. Mae'n dangos beth dyn ni'n hoffi, beth dyn ni'n rhoi blaenoriaeth iddo fe. Dyn ni'n cael yn gwahodd i fyw yn ddiolchgar, a mae hynny'n rhan o'n addoliad ni. Dyn ni newydd dreulio amser yn addoli nawr, ynddo? Ond mae'n beryg os dyn ni'n meddwl am addoliad just fel canu. Achos mae'n bywydau ni'n addoliad. A mae haelion ni yn addoliad sy'n codi yn naturiol o ddiolchgarwch am ras Duw. Yn y Testament Newydd, mae'n sôn am yr eglwys yn Macedonia, yn rhoi yn hael i helpu pobl yn Jerusalem. Dych chi'n cofio'r geiriau yma? Dyma nhw'n gwneud llawer mwy nag oeddwn ni'n ei ddisgwyl, drwy roi eu hunain yn y lle cyntaf i'r arglwydd a wedyn i ninnau hefyd. Dyna yn union oedd Duw eisiau iddyn nhw wneud. Mae rhoi yn ddiolch, mae'n rhoi yn ymateb i angen. Dyna un o'r darluniau byw o'r eglwys fored. Chi'n cofio'r disgrifiad yna yn Actau Pennod 4. Doedd neb yn deud fi bia hwnnw. Roedden nhw'n rhannu popeth gyda'i gilydd. A mae gyd yn dod o'r galon. Dyna'r trydydd pwynt. Mae rhoi yn addoliad am unrhyw wir addoliad yn codi o'r galon. Nawr, mae yna beth trafod yn y byd Cristnogol ynghyd faint a sut. A os ydych chi eisiau meddwl mwy am hynny, drychwch ar be mae'r Beibl yn deud am ambell i gyfeiriad ato fe yn y llyfr hefyd. Ond dwi ddim really y cwestiwn pwysica. Y cwestiwn pwysica ydy'r galon. Mae Lydia Power yn y rhagair y llyfr yn deud, dos gan y materion hyn, fawr ddim i wneud ag arian ei hun, ond maen nhw'n ymwneud fwy a'n calonnau ni. Chi'n gweld, mae safon Iesu yn uwch na safon y ddeddf. Mae her Iesu i'r galon ac i'r enaid. Ddwedodd Iesu yn do, lle bynnag mae dy drysor di y bydd dy galon di. Does na'n deddf neu rheol hearnaidd, ond mae'n ganllawiau pwysig. Eto yn y llythyr at y Corinthiaid, yn y bennod cyn yr un nes i ddarllen, mae Paul yn deud, dim gorchymyn i chi ydw i. Dim deud awgrymu mae e. Ond mae'n siarad efo'n colonnau ni. A mae Iesu yn herio yn cymhellio ni. Os dyn ni'n dilyn patrwm y Beibl, dydy'r rhoi ddim yn rhywbeth dyn ni'n gwneud mwyn tynnu sylw ato ni'n hunain. Mae am i ni wneud hynny yn dawel. Mae'n deud, dylai pob rhodd fod yn gyfrinach. Bydd dy dad sy'n gweld pob cyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A mae hyn i gyd yn dod â ni nôl at be mae'n golygu i ddeud bod Iesu yn arglwydd dros ein calonnau. Dwi wedi bod yn defnyddio yr meddalwedd Lectio 365 dros y misoedd dwytha i wneud fy myfyrdod dyddiol, a chydig wythnosau nôl nes i ddarllen a gwrando ar y geiriau hyn. It's easy to say, of course Jesus is the Messiah, but it's harder to let that fact impact the way I live. If I am not willing to change what I do with my time or how I spend my money, am I really following Jesus in my everyday? Mae dilyn Iesu Grist yn gostus. Dyn ni'n cael yn gwahodd i ddod yn rhad ac am ddim, ond mae dilyn Iesu Grist yn gostus. Mae'r gair dilyn dyddiau yma wedi dod i olygu lot o bethau gwahanol efo'r cyfryngau cymdeithasol. Os ydych chi ar Instagram, ydych chi'n dilyn pobl yn dweud. Ond be mae hwnna'n golygu? Bod chi roi rhyw 2 funud i, be mae'n deud heddi? Neu, dyn ni lli codi bawd a hoffi rhywbeth ar Facebook, a mae mor hawdd yn dydi. Dwi'n golygu dim byd, diddly squats, go iawn. Ond mae Duw eisiau rhoi trefn arno ni. Mae Duw eisiau ni ddilyn go iawn.
A mae rhoi trefn ar yn harian ni'n bwysig. Achos mae'n effeithio lot o beth eraill. Fe ddwedodd Billy Graham unwaith, if a person gets his attitude towards money straight, it will help straighten out almost every other area of his life. A dyn ni mlaen i'r pedwerydd pwynt. Gwasanaethu trwy fuddsoddi, a dwi ddim yn sôn am stocks a shares. Dydy stocks a shares ddim yn fuddsoddiad da ar hyn o bryd, achos mae'r farchnad yn stryglo. Na, dwi ddim yn sôn am hynny, dwi'n sôn am buddsoddi yng ngwaith Duw. Yn ei lythyr at yr Effesiaid, yn pennod 5, mae Paul yn deud y geiriau hyn. Felly, dilynwch esiampl Duw, gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwnaeth y Meseia ein caru ni a marw yn ein lle ni. Rhoddodd ei hun fel offrwm ac aberth oedd yn aroglyn hyfryd i Dduw. Nawr yn ameg y talentau, fe soniodd Iesu am fuddsoddi. Buddsoddi yn y deyrnas oedd e'n trio dysgu na fe. A mae yna elfen ymarferol i hyn, a mae yna elfen ysbrydol i hyn. A mewn gwirionedd, wrth jyst deud hynna, dwi wedi creu yr awgrym bod yna wahaniaeth rhwng y ddau, ond does na ddim. Os di rhywbeth yn ysbrydol mewn ymarferol, os di rhywbeth yn ymarferol mewn ysbrydol. Un o'r pethau o'n i'n cael yn atgoffa yn y fe wrth baratoi, chi'n gwybod, dyn ni'n dysgu lot am ddoniau'r ysbryd yn y Beibl. Mae Rhoi yn ddawn yr ysbryd, mae yn y list. Ond dwi ddim eto wedi clywed fy hun na neb arall yn gweddio o arglwydd rho'r ddawn o Rhoi i mi. Achos mae'n ymarferol iawn, yn dydi? Dewch i ni feddwl am y peth yn ymarferol. Meddwl am weinidogaeth eglwys. Dwedwch enghraifft bod eglwys yn penderfynu bod nhw eisiau estyn allan i gyrraedd at bobl ifanc mewn ardal. Yn ymarferol, mae hynny'n golygu cost. Fe allai olygu llogi adeilad, os nad oes gofod addas yn y capel. Fe allai adnoddi talu am y gydnoddau a cyfarfod a chost gweithgareddau. A mae'n rhaid cael arian i wneud hynny. Os yw eglwys eisiau sefydlu unrhyw weinidogaeth, mae rhaid sefydlu cyllideb ar gyfer ei gefnogi fe. Yn ysbrydol, fydden yna ddim bendith i bobl ifanc yr ardal heb yr ymarferol o fuddsoddi'n ariannol yn y gwaith. Wrth sôn am Rhoi wrth yr eglwys yng Nghorinth, roedd Paul yn cysylltu'r syniad o hau a medi yn uniongyrchol gyda'r rhoddion. Oedd e'n deud hyn, cofiwch hyn. Os mae ychydig dych chi'n ei hau, bach fydd y cynheuaf. Ond os dych chi'n hau yn hael, cewch gynheuaf mawr. Da ni wedi sôn o'r blaen pa mor ddiolchgar ydyn ni. Bod Duw yn ei ras a'i gariad yn caniatáu rhan i ni yn ei waith mawr ef. Mae hwnna'n fraint, yn dydi? Ond beth yw'r rhannau hynny yn ei waith mawr ef? Gweddio, gweithio'n ymarferol, defnyddio'n doniau, a rhoi a chyfrannu i gefnogi'r gwaith yna hefyd. So yn ola, beth amdano ni felly? Be di'n cyfrifoldebau ni fel unigolion? Be di'n cyfrifoldebau ni fel eglwys? Mae Duw wedi dangos ei heilioni tuag ato ni ac mae'n galw ni yn unigol ac fel yn eglwysu i fod yn debyg iddo. Dyn ni newydd arllen y geiriau. Dilynwch esiampl Duw gan eich bod yn blant annwyl iddo. Mae Paul yn annog rhoi llawen a hael. Mae Duw yn mwynhau gweld pobl sydd wrth eu boddau yn rhoi. Felly, i ateb y cwestiwn yn y bregaeth, rhoi, baich neu bleser, yr ateb cywir ydy bleser. Achos mae'n fraint, nid yn faich. Ond mae e'n annog trefn hefyd. Mae Paul yn annog rhoi trefn. Rhoi sydd yn drefnus ac yn rheolaidd. Mae'n deud, bob dydd Sul, dylai pob un ohonoch chi roi arian o'r neilltu bod ni'n cynllunio'r peth. O ran faint i'w roi, mae Paul yn deud y dylen ni rhoi bed yn ni'n medru. Eto, yn y benod cyn yr unig yn ei ddechrau, ar ddarllen ar y cychwyn, mae'n deud y geiriau hyn.
Os ydych chi wir eisiau rhoi, rhowch chi beth allwch chi. A bydd hynny'n dderbyniol. Does dim disgwyl i chi roi beth sydd ddim gynnwch chi i'w roi. Nawr, mae yna lawer o drafod am y degwm, y 10%, a mae yna ddadleuon o blaid ac yn erbyn hynny. A eto, os ydych chi'n un o'r 5 sydd yn rithro un ôl copio'r llyfr wedyn, mi gewch chi ddarllen am... Dwi'n mynd sy'n hwyr o'r awyr o rydedd yn y gynulleidfa. Na, os ydych chi eisiau darllen mwy amdano fe, mae yna bosib i chi wneud. Ond o leia mae'n ganllaw da. Ond y gwir yw, mae gallu pobl yn amrywio. Os ys gynnwch chi 2 person yn yr un eglwys, un yn gyfoethog, un ddim, a mae'r 2 yn penderfynu roi 10%, mae'r 90% sydd gan y person tlawd ar ôl dipyn llai i fyw arno na'r 90% sydd gan y person cyfoethog ar ôl, yn dydi? So os di Duw wedi'n bendithio ni gyda mwy, mi ddylen ni roi fwy. Os yw Duw yn gwachodd ni i ddilyn ei esiampl ef, me am i ni roi yn aberthol, dyna wnaeth Nath Iesu ganmol roi y weddw dlawd yn rhoi yn aberthol, achos i fod yn adlewyrchu ei roi Yn olaf o'n rhan ni, mae'n rhaid i ni fod yn onest wrth roi. Mae lot o bobl yn cyfeirio at stori Ananias a Saffeira. Dych chi'n gyfer Ananias a Saffeira yn llyfr yr Actau'n cael ei taro lawr? Problem Ananias a Saffeira oedd nid bod nhw ddim di roi popeth, ond bod nhw di roi'r argraff i bod nhw di roi popeth pan doedden nhw ddim. Mae'n rhaid i ni fod yn onest. So mae'n y gyfrifoldebau arno ni. A mae'n y gyfrifoldebau hefyd arno ni fel eglwysi a mediadau Cristnogol sy'n derbyn rhoddion. Yn y lle cyntaf, mae'n rhaid ni fod yn agored ac yn ymatebol. Y Rhys di sôn am hwn, mae hwn yn bwysig. Achos yn fan hyn, dyn ni'n cyfnodi yn eglwys ni beth sydd wedi dod i fewn a'r defnydd dyn ni wedi wneud ohono fe. A dyn ni'n ei gyhoeddi fe. A dyn ni'n dweud, a mae'n mynd ar wefan Comisiwn Elusennau, bob dim. Mae'n bwysig. Achos fel eglwysi a mediadau Cristnogol, os dyn ni'n derbyn rhoddion gan bobl sy'n weithio'n rhoi allan o ddim llawer o ddim byd, mae'n y gyfrifoldeb arno ni. Mae'n rhaid i ni warchod rhag bod yn afradlon yn y defnydd ni o arian. Os dyn ni fel eglwysi yn derbyn rhoddion sy'n cyfateb i'r 2 geiniog ola, falle i rai, mae cyfrifoldeb enfawr yn sgil hynny. Dyn ni'n byw mewn oes lle mae yna gymaint o ormodiaeth. Ar un llaw mae yna bobl efo gormod, ar y llaw arall mae yna bobl efo dim digon. A felly rhaid ni fod yn ofalus iawn i beidio bod yn wastraffus neu'n afradlon gyda'n adnoddau dyn ni yn ei dderbyn. A tydi hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn talu pobl yn iawn a bod ni'n gofyn i'r gweinidog a bwy bynnag arall fyw yn llwm. Dyn ni'n mynd deud hynny, mae eisiau bod yn anrhydeddus. Mae Duw yn dduw hael a dylen ni fel eglwysi a mediadau fod yn anrhydeddus yn cydnabyddiaeth ni. A'r pwynt olaf am y cyfrifoldeb arno ni fel eglwysi yw ddylen ni ddim fod yn rhy fewnblyg. A mae hwn yn arbennig yn berthnasol i beth dyn ni fod yn trafod e heddiw. Os dyn ni'n edrych ar y rhoi yn y Beibl, a dyn ni'n mynd nôl i'r Hen Testament, dyn ni'n gweld bod yna ddegwm. A roedd y degwm yn mynd i'r deml. A rhan o hwnna oedd i gynnal meibion Lefi oedd yn gweithio yn y deml. Ond mi oedd yna gyfrifoldeb ar feibion Lefi i ddygymu hefyd. Fel bod nhw ddim just yn meddwl amdanyn nhw eu hunain. A ddyle unrhyw eglwys, dylen ni ddim fod o'n ffocws ni just ar embeddiannau'n hunain, just ar gynnal yn pethau'n hunain, just ar gynnal yn hachos yn hunain. Fe ddylen ni fod yn meddwl am anghenion y gymdeithas a'r byd o'n cwmpas ni. A felly, mae'n ymarfer da i eglwysi a mediadau i fod yn degymru eu hincwm nhw i gefnogi gwasanaethau a pethau sydd ddim byd i wneud efo nhw, sydd tu allan i'w gwaith nhw. Nawr, dyn ni wedi bod yn trio ymarfer hyn. Nawr, digwydd bod gan bod ni'n sôn am atebolrwydd, os edrychwch chi'n yr adroddiad eleni,
Dyn ni ddim di llwyddo yn 2021, dyn ni ddim di cyrraedd y 10% yn mynd trwy'n llyfrau ni. Mae yna resymau dros hynny, Covid a methu cymryd casgliadau ac yn y blaen. Ond yn dechnegol, dewch i ni fod yn onest, dyn ni di methu, eleni. Mae'n arian di mynd i ni ymgyrchol gan bobl trwy ymgyrchoedd fatha tier fund ac yn y blaen. Ond fel eglwys, dyn ni heb wneud. A mae hwnna'n rhywbeth rhaid ni wneud yn well yna fe. A dyn ni newydd fod yn sôn y bore yma, do? Am ardal o'r byd lle mae gwir angen help gweddi, gwir angen help ariannol, a cyfle i ni gael fod yn meddwl, fatha Cristnogion Macedonia, ddim jyst am ei sefyllfa ei hunain, ond am sefyllfa pobl eraill, a dangos bod ni'n adlewyrchu cariad a haelioni Duw i bobl yr Wcrain. I grynhoi. Pan dyn ni'n meddwl am Rhoi, mae'n rhaid i ni ddeall haelioni Duw. Mae'n rhaid ni sylweddoli o'r newydd un mor hael yw Duw, a sut mae wedi dangos y cariad a'r haelioni yna i ni. Ddylen ni afel yn y cyfle i addoli trwy Rhoi, ddim jyst trwy gan, ond trwy Rhoi. Ymateb i'r haelioni yna y mae wedi dangos i ni trwy Rhoi yn ôl mewn diolchgarwch. A mae'r her fel edes i ddim yn gymaint i'n trefniadau ni, ond mae'n ni yn calonau ni. Achos os ni'n calonau ni yn y lle iawn, mi wneith yn trefniadau ni weithiau ffordd allan yn iawn. Peidio meddwl am ddilyn reolau, ond i adael yn Rhoi ni lifo o'n cariad ni a'n diolchgarwch ni iddo fe. A wedyn bod ni'n cael y fraint o wasanaethu Duw trwy fuddsoddi yn ei deyrnasau. Bod ni'n diolch i Dduw am y fraint o gael ei ddilyn a'r fraint a'r anrhydedd a'r cyfle i gyfrannu yn ariannol ac mewn ffyrdd eraill at ei waith e.